Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorír. Baki hálotor uore online or maze ai no farir, mor bái ain, onorare hóbor habori fúnai no farir. Añárar hálotor dusó ino. Baade yó bála bála ze kissú Allar torfóttu, Allah ye fura Rohingya koumore hefazot goró, incállah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade ekkán hotá añí yar age yó hoilam de asé fura Rohingya koumore. Ehón abbaró kissú hotá nizor Rohingya koumore message hísabe hotá hoitam mone hoódde, hotá ekká lamba óile fúniba mor bái ain. Hásaton Rohingyar koumor activist ókkol, ziíne koumore lead gorér buli hoór, politics loi kélaiyóre Rohingya koumore de asé hók loi dibolla, ziíne Europe, Amerikar maze duñra-duñri gorér, dhoilla bodhoilla party ókkol banai, hé, Rohingya koumor hók loi dibolla hoi, habos loi, holom loi, tará ziíne duñra-duñri gorér hoór. Tarár muúntu onorá hámica fúno, ítara ki hoóde koumor bazarot aiyóre. Hoóde añára koumolla bicí ham goijjí, ar gorát así. Kissú hotá hoóde luwai raká foré, cúwa sáte raká foré, kissú hotá koumore hoói no farir. En hoóiyore tará hoó. Ar kissú hotá ziín hoó, íin ó bekkún dekídde bekkún misá hotá hoiyé de. Kissú hotá hoói no fari hoiyóre nohoó, ar kissú hotá hoóde íin ó de asé, dekídde bekkún misá hotá hoiyé de. Ekkán hók hotá noó. Te yiánor sóbut de hábar dóile, aijja sóbut duniyar montú aigiyé goi, gotá hailla lóti onorá fúnor. Ar Europe, Amerikar maze ziíne Rohingya koumor hók loi dibolla hoi politics loi kéla duniyar community r dú hátot loi. Ítara foila cúrur maze ki goijjé só? Edde háttú koumor hók loi dibolla politics loi kéla hoiyóre tará de asé activity gorér, Amerikar dú hátot loi, UN or dú hátot loi. Hé? Aijja zetó maze Mog bagi Arkanor zominore de asé kobza gorí félaiyé, ítara politics ore bodoli félaiyé. Dekídde. Hé, ítara edde háttú koumolla hók loi dibolla hoiyóre duñra-duñri goré, taráttu gorá foittó ki, ítara goijjé ki só? Hók loi di faijjé de ar loi di faribó de endilla ekkán hoón ekkán taráttu faiyé no za. Koumore zedún hoiyé bekkún misá hotá hoiyé de, hók hotá ekkán no hoó. Foila cúrut saiyé. Íin goitté goitté, koumolla bókiti goitté goitté, onti Mog ókkole, Mog bagi ókkole ziín de asé Rohingyar baddada dinna ducmon, híine Arkanor zominore kobza gorí félaiyé. Arkanor zominor maze Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Rohingya koume de asé politics ore bodoli di félaiyé, dekídde. Hondilla bodoli diyé hoilé sóbut añí onorare dehái. Añí yar age hoilam de asé. Ítara politics ore bodoli félaiyé. Rohingyar politics ore géla de ítara. Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingya koumore de asé Mog bagir hátor maze gulom banai don. Amerikar dú hátot loi, saiyó ya. Mog bagiye Arkanore kobza gorí faijjé de. Mog bagi UN foijjonto foóñsi no fare, Amerika foijjonto foóñsi no fare, onorá bekkúne zano de hotá. UN or maze de Amerikare Mog bagire loi zai hone diyé? Rohingyar murubbi ókkole. Sóbutor sáñte asé hotá tará bekkún. Rohingyar murubbi ókkole ei Mog bagi ínore Amerika foijjonto foóñsai diyé de, UN foijjonto foóñsai diyé de, onorá deikkó. Buijjó né? Tóile ei murubbi ókkole ki goijjé? Amerikare Bangladecor maze de asé loi zai, hé, dawot di, Bangladecor dú hátot loi, Indiyar dú hátot loi, ei Rohingyar murubbi ókkole ine Amerikare de asé Mog bagi loi lettu gorai dilo. Onorá bekkúne deikkó, sóbut asé. Onorá video clip maze deikkó. Amerika Bangladecor maze zai Mog bagi loiyóre tará de asé lettu goilló de, ín gorai dilo hone? Rohingyar murubbi ókkole. Buijjó né ya? Tók, accá, Rohingyar murubbi ókkole de asé Mog bagi ókkolore, hé, Arkanore Mogor dec banai di, Rohingya koumore Mogor hátor maze gulom banai don. Tará yián betor dekí. Tóile hé mozin Mogore de asé Amerikar lettu gorai diyé, Amerika Bangladecot loi zai. Deikkó onorá bekkúne. Sóbut asé. Online or maze onorá bekkúne deikkó, Mog bagi Amerikar military general ókkol loi de asé hát milai de hotá tará hoór. Tók, eçé háttun yián tók. Ar dhákottú Amerikaye de asé Bangladecór zominottú Arkanor zomin foijjonto de asé duñri aiccé, hálot saiyé. Hé dekédde éçe Sina asé. Dekédde éçe Sina asé. Ze Sinar loiyóre baziyóre yar age Biyatnamor loraittu Amerikaye de asé 12 bosór fán, 12 bosór fán fiça háiyore, hé, Biyatnamor loraittu Amerikattú wafes aá foijjé. Sina íba Bormar maze asé. Te Bormar hálot dekíyore Amerikaye dhorai giyé. Kiyólla yar age 12 bosór fiça hái aiccí Biyatnamor loraittu. Amerikattú ín kiyal asé. Buijjó né? Tóile Amerikaye aijja de asé Rohingyar murubbi añcthuwore matai loi zai Amerikar State Departmentor torfóttu Amerikaye direct juab di félaiye. Rohingya koumor murubbi ókkol, foila cúrur maze Háfez Ataulláre tuáñra bon goráiyo de yíanor maze beci afsus gorí nái. Saiyó ya, Amerikaye hoódde nize baze. Añí hoóidde no, onorá fúinno hóboror maze. Foila cúrur maze Ataulláre bon goráiyo de yían maze añí beca beci perecani zahér gorí. Amerikaye hoódde. Yar baade Rohingya koum, tuáñrattú tuáñrar hókore mariyóre luwa foribó. Añí mari loi di no faijjúm. Añí mari loi di no faijjúm, Amerikaye mari loi di no faribó. Tuáñrattú nize baze tuáñrar hók, Rohingya koumottú hátiyar dóriyóre tuáñrar hók luwa foribó. Foila cúrur maze saiyó, Ataulláre bon goijjé de yíanor maze Amerikaye perecani zahér goijjé. Baade ki hoiyé? Murubbi hínore, tuáñrar hók tuáñrattú mariyóre luwa foribó. Añára tuáñrare háiddo di faijjúm de, saáijjo motót hín gorí faijjúm de, dabai ocúd di faijjúm de, hána wagaira din, rifuji ókkolore din, hín diró mumikó diyum, añára zari raikkúm. Lekin añára tuáñrare hók loi di no faijjúm, hátiyar dóriyóre. Yían tuáñrattú luwa foribó de. Direct siriyóre juab di félaiye. Tóile ebar Rohingya ókkol buzó. Tarár plan, Rohingya koumor plan, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan, bekkún fél ói giyé ekkebare. Tará ziyán kéyal goijjíl, Amerikar uddúa matá loi zai Mog bagilor letthu gorá di, hé, Arkanor zominore Mogor dec banai di, buijjó né? Rohingya koumore de asé tarár hátor maze gulam banai di bola sail Mog bagir hátor maze. Yían Amerika zaiyóre eçe gúri saiyóre dekédde eçe, hé, uba asé, baijja asé, sinaijja asé, ze sinaijjar hátor maze de asé Biyatnamor lorair maze Amerikaye 12 bosór fán fiça hái wafes aiccé. Eçe ar Amerika golibo né? Hálot ín dekí Amerika wafes ói giyé. Direct sirif juab di félaiye. Kuliyóre juab di félaiye tuáñrar loi. Tuáñrar hók añí mariyóre loi di no faijjúm. Tóile fura Rohingya koumor murubbi ókkolor plan ekkebare fél ói giyé né? Ekkebare nakam ói giyé né? Koume, añí yar age hoiyí fán. Koumor loi zedún tará hoiyé bekkún misá hotá hoiyé de, hók hotá ek hotá no hoó. Hók hotá ek hotá no hoó. Buijjó né? Kessú hotá cupai raká fore, hoi no farir, en hoiyé de hín de asé, bekkún misá hotá hoiyé de. Ar zin hoi fare hoiyé, híno misá hotá hoiyé de. Zin hoiyé híno misá hotá hoiyé de. Buijjó né? Tóile fura Rohingya koum, ebar buzó mor báiyain. Rohingya koumor murubbi ókkole fura Rohingya koumore ekkebare jahannamot dufai diyé né náki no de? Tuáñra hoó sai hotágan. Zará fúnor mor abas bekkúne fúniyóre hotá, onorá insáf gorí hoó sai hotágan. Rohingya koumor murubbi ókkole ín goilló de ki? Ar tarár muúmikar plan ki? Yían to honó no zani. Tarár plan to ahéri foijjonto fúrai giyé goi dekí de. Tará ekkán zinis beci dhoóñr golot goijjé. Tará ta, hé, politics loi kéladde, kélaiyóre de Rohingyar hók loi di no fare de, yían Rohingya koume age lóti zane. Zane de hétolla Rohingya koume edda hottú Rohingyar hókor jomaat íba toiyar goijjíl de. Íbar murubbi aró tará bon gorá failo. Íbar murubbi aró ítara bon gorá failo, Bangladecót diyóre, óde óde en Rohingya koumor murubbi ókkole. Ín sobut sáte añí hoi din. Yar age bekkún tará hoiyé de, tarár abas ókkol asé. Ataulláre keéngorí bon gorá fore de ítara zane. Tará hoiyé de hotá ókkol bekkún asé. Háfez Ataullah sábore bon goráile de óde óde ítara. Tarár plan de hon félai fél ói giyé goi. Tará muúmika ar kessú goríbar nái. Háiddo dibo Amerikaye, Amerikare hoi diye. Ration wagaira dibo. Lekin Amerikaye nize baze hátiyar dóri, hé, UN-ore gola di mariyóre, R2P gola diyóre, Arkanor zominor maze Rohingyare hók loi dibo hoó de yían honodin no faribo. Amerikaye clear gorí hoi di félaiye. Tóile ebar aiyó, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan fél ói giyé né? Fél ói giyé né mor bazi ókkol? Toi añára Rohingya koum ókkole ín bekkúnore zani fari, buzí fari, hókkor jomaatore banail de. Háfez Ataullah sábore tuli dil de. Tóile emotto Amerikaye nize baze perecani zahér goijjé Háfez Ataullah sábore bon goijjé de yíanor maze. Toi ehón to tará kessú goríbar nái. Fura Rohingya koumoré hoóidde. Ehón Rohingyar murubbi ókkole zará politics loi kélar, duniyar community loi miliyóre Rohingyar hók loi dibálla hoór, ítarar kessú goríbar nái. Ítarar plan sáf gorí féla giyói. Tóile nizor koumoré de ítara dhufái dilo, nizor koumor zibá hókor jomát banail, híbar murubbi óre tará ki buli bon goráilo? Hotá buzón né? Añí fura koumoré ekkán ziníc aros goijjúm de, mor báiyain, Rohingya koumor murubbi híinoré, ziíne Rohingya koumor murubbi Ataullah sábore, hókor jomátor lidar zibáre bon gorá faiyé, añárar jeneral, hé, Abu Ammar sábore zibá, ziíne bon gorá faiyé, iín Rohingyar murubbi ókkole bon gorá faiyé de, ítara hoiyé de hotá loi, iín keliyar sobut. Ekkán hotá fura Rohingya koume aros goré de, fura Rohingya koumoré, yar fura Rohingya koumor zará activity goré hoór, ítararé. Tuáñra de Rohingyar koumor hók loi di no faribá, no faríyo, yahóno no faribá. Ekkán ham tuáñra goró, golot ziyán tuáñra goijjó golti, yían tuáñrattú hál gorí diya foribó. Golti yían ki? Tuáñra Háfez Ataullah sábore bon goráiyo. Tuáñra Amerikare zeén gorí faro, Amerikare aros gorí faro, Bangladecóre aros gorí faro, Indiyare aros gorí faro, ziínoré átot loiyóre tuáñra Mog bagiré lettuwe gorái dila. Buijjó né? Ítara bekkúnore aros goró, Háfez Ataullah sábore eri dibálla. Yían fura Rohingya koume aros goró. Añí abbáro hoóir, Rohingyar murubbi ókkol ziíne Rohingyare borbad di félaiyé, íinoré bekkúne Rohingya koume ítararé aros goró de, Háfez Ataullah sábore tuáñra bon goráiyo de, Ataullah sábore Bangladecóttu tuáñra riha gorábo. Íba sára Rohingya koume kiccú óibar nái. Kiyólla? Hálot onára buzí faijjó, tuáñrar plan program zedún accíl bekkún fel ói giyói, Amerikaye direct kúliyóre juab di félaiye de tolla. Tuáñra ekkán ham gorí dizo, fura Rohingya koume komse kom tuáñralla dua óile goré fán. Tuáñra to kessú gorí no fari, no faribá. Ziyán tuáñra nize baze tuáñra nizor áte goijjó. Háfez Ataullah sábore bon goráiyo de, Háfez Ataullah sábore eri diyabo, riha gorábo. Yían tuáñrattú hámaká gorí di za foribó. Rohingya koume, fura koume ítarare aros goró. Rohingya koume ítarare aros goró. Háfez Ataullah sábore ítarattú riha gorí di fara foribó. Ítara bon gorái de tolla ítara faribó yó. Amerikare átot loi fare, zare átot loi fare. Tará zeén gorí bon goráiye héen gorí Ataullah sábore eri dito hoó. Háfez Ataullah sáb sára Rohingya koumor azadiyó no faiba, Rohingya koumor cántiyo no faiba. Hotá buzó né? Fura Rohingya koum ókkol híbare eri dibálla buli fura Rohingya koume ítarare zeén gorí faro, Rohingyar murubbi ínoré onora aros goró. Arekkán beci hótara dekír añí, beci hótara dekír, yíano hoói zair. Kiyólla Bangladecór hálot buziyóre hoóidde añí. Bangladecór maze ehón zibá yai tamada asé, Daktor Yunus sáb, ibá honó koume banaiyé de no, bút diyóre banaiyé de no. Ibá yai tamada, insán asuya. Buijjó né? Muúntu zaiyóre bút óibo. Bangladecór koume abas tulí de onora fúinno. Daktor Yunus sábor hélaf beca beci abas ókkol uçér. Age zaiyóre bút óile hone fa Allahu alam. Dekídde, óde Awami Lig abbar aibar héndilla Allah Allah asé. Awami Lig hókumot zodi Bangladecór maze abbar aiyédde óile, Háfez Ataullah sábolla gom gorí hótara asé. Añí abbar hoóir, muúmikká Bangladecór maze bút óiyore zodi Awami Lig parti zodi arbar Bangladecór maze pawaror maze aiyédde óile, Háfez Ataullah sábolla zanor uddá hótara mor báiyain. Kiyólla añí bekkún zani dei, dekkí dei, fura Rohingya koume deikkó dei, zano dei, onoráttu bekkúntu buzí fara foribó hotá yián. Ehón Daktor Yunus sáb de kessú no de. Ibáre bon goijjé, sirif durme raikké de. Zodi Awami Lig hókumot aiyédde óile, ibáre Háfez Ataullare juta muta elzam di, ibár zanor uddá hótara, kiyólla yar age Bangladecór maze deikkó onora, dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol, ziyólor maze bon accíl de Bangladec azadir cómoi, óibar cómoi bon goijjé de ulama parti, híinoré uddúa Awami Lig parti hókumot faiyóre ítarare fáñci di. Onora deikkó né? Étolla hoóidde, Allah no gorók, Bangladecór maze bút gorí zodi Awami Lig parti baiyédde óile Háfez Ataullah sábor zanor uddúa hótara. Étolla hoóidde, fura Rohingya koum, onora ei murubbi ziíne Rohingya koumoré dhufái diyé, ítarare aros goró. Ítarattú hámaká Háfez Ataullah sábore riha gorí di fara foribó. Kiyólla ítara bon gorái diyé tolla. Amerikar loi de hátot gorí tará bon gorá faiyé. Ítarare Amerikare hátot loi, Bangladecór hátot loi, Indiyare hátot loi tará ziínot diyóre Háfez Ataullare bon goráiye. Hámaká Háfez Ataullah sábore riha goríbolla fura Rohingya koume ei murubbi ínore aros goró. Ítarattú yián hámaká gorí za foribó. Ítarattú hámaká gorí za foribó. Añí eddúr bái hoiyúm. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.